Nunatta imartaata naqqani soqarnersoq paasiniarlugu naqqannissaagut. Koda Awards arfininngorpat ingerlanneqartussanngorpoq. Aamma Avannaata Qimussersuaqarnissaanut anguniuttoqartussanngorpoq. Kitaatali Sikorsua pissangatitsivoq. Unnummullu pulaartugut aajuku nipilersortartoq Malik M. Lennert, uummatit nipaaneersoq Miki Eriksen Jensen, taavalu geofysikeri Aqqaluk Sørensen tamassa. Qujanaq. Qujan. Qujan. Pulaartunga aperisaratsigit, Malik, tassa Kodamut atatillugu innersuunneqartunut ilaavutit. Taavalu siorna ukiumut pingasoriarlutit saqqummersitsillutit. Qanoq ulapitsigisimavit? Tassa ulapinnikuuqaanga, erinarpassuit immiunnikuuakka. Miki Eriksen Jensen, uummatit nipaa tassa aamma innersuunneqarpoq. Tusarassiuk tassani erinarsoqatiginninneersuullusi qanoq misigivisi? Tupaallaatigisorujussuuarput aamma tassami naatsorsuutigikannernikuugaluaratsigu soorlu inuusukannernerusut, nutaaliaanerusut atuisartut innersuunneqarsimassasoq, soorunami innersuunneqarsimapput kisianni aamma ilanngunneqarsimallutik tupaallaatigivarput. Tupinnanngilaq. Aqqaluk Sørensen, tassa illit nunatsinni kisiartaallutit geofysikeriuvutit. Taamatut suliaqarluni qanoq ippa? Nuanneqaaq. Ingammik nunarput suliitigaluni angalaarfigisinnaallugu sineriallu tamaat tikittarlugu nuannersorujussuuvoq. Pissanganaq, tassa pulaartugut annerusumik tusaaqarfigiumaarpagut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aqqaluup silarsuaanut iseqqaarallassuugut, geofysikeritut eqqortumik taaniarsarivara. Nunatsinni kisiartaallutit ilinniagaqarputit. Naatsumik nassuiassagut qanoq nassuiarsinnaaviuk? Tassa nunarsuup silarsuullu fysikkia qanoq paasisassarsiorfiginikuuara taavalu qanoq uuttorneqarsinnaanersoq, periutsit assigiinngitsut. Taava soorlu sumi suliaqarnerusarpit nunarput eqqarsaatigalugu? Nunarput eqqarsaatigalugu sannami imaluunniit Pinngortitalerfimminngaanniit Immanaqqa multibeamimik ekkolodi 1024-nik qanoq utersaartulimmi suliaqarnerusarpunga. Taava Immanaqqa ilusaa, itissusaa, qanorlu manngertiginersoq. Video takutilaartuugutsigu, video tassa taanna immiussaq. Yes. Aajuna. Qanoq una oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa sumiuna? Sannamiilluta Aasiaat eqqaani dropcammertugut. Tassa imaappoq Immanaqqanut GoPro assiliivik ningikkipput. Immanaqqa qanoq isikkoqarnera takuniarlugu. Massakkut aqqartinneqarpoq ilaa? Ja, aqqartinneqarpoq. Taava Immanaqqanik tukkunik takuneqarsinnaavoq. Aasiaat ilisarnaataa Ujarak aappalaarujuttoq. Eqqaani taava uumasuut assigiinngitsunut isarput. Taava assilisagut iluaqutigalugit imaluunniit atorlugit multibeamimi datat, paasissutissat atorlugit uumasut sumi uumasarnersut misissortarpagut. Soorlu manngernerusuni nipittartut atiinaluakka kisianni taava marrarmiinnerusarput. Soorlu raajat, assagiarsuit. Video aappaani takujumaarpagut taakkua. Ja. Tassa imaat assiliiveera taanna ajunngikkaseqaraq, takusaqarluni iluaq. Aap. Taava qulleqarpoq soorunalimi. Ammukaraangami 20 meteriunerluunniit ajortaartuinnanngortarpoq. Immaqa qaammarngu tamaat tiguartaramiuk. Ja. Taava qulleqanngitsuugaluarpoq ingerlaannaq taarsisassagaluarpoq. Una aqqartinneqarami qanoq ititigisumik aqqartinneqarpa? Assigiinneq ajorpoq. Uani 50 meter missaani eqqaamaniarpara. Kisianni ilaannikkut 800 meter tungaanut, 1000 meter tungaanut ningitsisarpugut. Assa. Imaattoq, suliatit kikkunnit iluaqutigineqartarpat? Assigiinngitsorujussuuvoq. Uani takuneqarsinnaavoq tunuliaqutitsinni Sermersuaq peeraluarutsigu qanoq isikkoqassanersoq nunataa ila. Soorunalimi ukiorpassuit ingerlanerani utersaarumaarpoq. Kisianni taava data ukua katersagut makkunannga modellinut iluaqutaasinnaapput suna nunataq nueqqaassanersoq. Immanaqqanut nunanngorumaarami ila. Qaffakkiartornermini. Tassa imaattoq Aqqalu uterfigeqqissavatsigit. Yes. Tassa Aqqalu Sørensen paasisaqarfiginerujumallugu tassa aallakaatitami suliffik alapernaarfigalugu siorna aallakaatinneqartumik tigulaarissaagut. Immammi naqqani assiliisartuunermi atortorissaaruteqarpoq. Danmarkimi nuunnikuuvunga 17-inik ukioqarlunga. Viborgimeereerlunga Silkeborgimiippunga ukiut pingasut. Taava Odensemi ukiut marluk. Taava Aarhusimi nuuppunga. 2013-imi geosciencemi aallartillunga. Taava 2018-imi naammassivara kandidatgrad. Taava assut nuannarivara ulloq manna tikillugu ugguarnikuunngisaannarpunga geofysikerit naammassigama. Aqqaluup ulluinnarni pinngortitaleriffimmiikkaangami misissuinerup kingorna kisitsisit uuttortaanermeersut suliassat qarasaasiaq atorlugu suliarisarpai. Tassani kisitsisit immap naqqata assiga inississorlugu suliarisarpai. Kisitsisit multibeam atorlugu tigorarneqarsimasut. Aqqaluup eqqaasarpaa pinngortitaleriffiup ilisimatusarnermi umiarsuaa Sanna. Taanna misissuiartornermut atorneqartarpoq. Nunatta sineriaa tamaat angalaarfigalugu misissuiartortut atortarpaat. Aqqaluup nassuiaanera malillugu multibeam tassaavoq immap naqqata ilusaanik seqersitsilluni uuttortaasartoq. Imatut paasillugu immap naqqata uuttortarneqartoq taamaasilluni qarasaasiakkut immap naqqata ilusaa ersersinneqartarpoq. Taakkua kisitsisit katersorsimasat malillugit suliarineqaqqinnerata kingorna. Pinngortitaleriffimmi Aqqaluup oqarneratuut multibeamimik mikinerusumik pinngortitaleriffik attartortarpoq. Taannalu umiatsiani atorneqartarpoq. Immap naqqata ikkannerusuni uuttortaanermi atorneqartarluni. Umiarsuit apuuffigisinnaanngisaanni. Taava scanneritigaluni utersaartoq nipiugami ila ammukartitaq, aqatsimi. Nipi imaattua aalajangersimasumik frekvensilik. Taava aalajangersimasumik ilusilik nipeq. Taava taakku atorlugit immap naqqa qanoq manngertiginersoq missingersorsinnaavarput. Qanoq manngertiginersoq missingersoriarlugu. Taava assiliilluta immap naqqanut. Taava uumasut aalajangersimasut immaqa naasut aalajangersimasut, immap naasui takugutsigu assilisatsinnik. Taava immaqa aamma taava taakkua aalajangersimasut uumasut tassani uumassapput. Taamaasilluta taava habitatkortiliorsinnaavugut. Immap naqqa qanoq uumaffigineqartarnersoq tassani missingersorlugu. Alutornavip suliatit. Tassa imaani nunamilu paasissutissat katersornissaa qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaaruteqartorujussuuvoq aamma eqqarsaatigalugu siunissami aalisarneq ullumi eqqartorneqarpoq Qanoruumi aamma. Taava MSC certifikatikujuit tamakkua, meqqillit, ja. Meqqillit. Ja. Qanoq certifikaternissagutta, meqqinissagutta Kalaallit Nunaanni aamma Immanaqqap nalunnginneqarnissaa ilaavoq taakkunani. Taava aamma saniatigut nunani allaninngaanniit kinguarsimalaarpugut. Tassuuna sumi uumasarpat, sumi kinguaassiortarpat assigisaallu. Taamaasilluta habitatkortiliorutta oqarnittut uani. Ilisimanerulersinnaavarput siunissamullu aamma qanoq naalakkersuisoqarfimmut siunnersuisarnerput aamma pitsanngorsarsinnaallugu. Pissanganaq. Tassa video aappaa takulaassavarput. Yes. Video una sumiuisimanerpoq? Tassa Aasiaat eqqaani Greenland Rising taanna projekti. Takusinnaavarsi taanna ujarak aappalaarujuttoq Aasiaat eqqaaniittoq. Taava uumasukujuit assigiinngitsut aamma makkua raajat allallu aalisagaaqqat. Ja. Taava takusinnaavarsi aqinnerugaangat tukkaangat taanna dropgaammeq. Ja. Marrak puttallartarpoq. Sivisoorujussuarmik immaqa puttallarnikuunngilaq uani 300 meter missaani Sarfaq kisimi ingerlattaramiuk. Taava aamma ilanngutassiami ilaatigut taatsiarpat taamatut misissuinermi allaat ilaatigut paasineqarsinnaakannersinnaavoq uumasut suup nalaaniinnersut. Aap, tassa taamaakkami. Aqitsumiittartut uumasut. Sumi tamaani assiliisinnaannginnatta dropgaammimi. Piffissarujussuaq tussagatsigu. Ja. Taava taakku multibeam atorlugit utersaartut sakkortussusaa, nipitussusaa malillugu. Aqinneruguni utersaartut sakkukinnerussaaq, nipikinnerussaaq. Taava taamaasilluta annertunerujorujussuaq missingersorsinnaavarput uani raajaqarsimassaaq, imaluunniit uani assagiarsoqarpoq, imaluunniit taamatut. Taamatut misissuinermi aamma immaqa tupinnakujuttunik takusaqartarpisi? Ataasiarluta tupannikuuvugut qulleqarami ila. Taava qulli soorunalimi taartormiuugamik itisoormiut ila. Taava ataasiarluta ammut eqqaamasara malillugu 500 meter, 600 meter missaani ammukartikkatsigu. Taava raajarpassuit ataatsikkut tungaanut qiviaramik. Iserpassuit kisimik ersilerlutik. Tassa nuannertuaannarpoq kisianni. Soorlu uani takusatsinni raaja ersipput tassa avannaani. Ersipput, aap. Ja. Ersarittorujussuusarput. Aap. Aap. Taamaattoq paasissutissat ilissi katersasi aamma avataaniit arlaatigut aamma iluatinnaateqassapput immaqalu aamma umiatsiaararsortut allallu. Soqutigisinnaassuaq illit aamma suliatit? Aap, ajoraluartumik tunniuteqqusaanngilagut tunniutiinnarlugit. Inatsisitigut taamaasioqqusaannginnatta. Kisianni kortiliortarpugut. Soorlu GeoPDF-minik taaneqartarput, taava itissusia sumiinnersut, missingersukkat immaqa kusassariikkat PDF-inngorlugit. Paasinartunngorlugit. Suu. Kullorsuarmiut taama tuninikuuagut, iluaqutigerpaluttarpaat. Neriuppunga aamma iluaqutigisaraat. Aap. Aalisaleraangamik. Ja. Tassami sumi itinersaqarpa ila. Iluatsitsinngikkuni immaqa taava ikani misiliisinnaapput. Tassa una tunutsinniittoq eqqaalaassagatsigu imaattoq, sermersuaq, sermersuaatillugu taama isikkoqassooq. Aap. Tassa imaappa uku assit aakkaluarpat taama isikkoqalissasoq? Ingerlaannaq aassappat. Ingerlaannaavissuaq tamaat aariasaassapput taama isikkoqassaaq. Aakkiartuaarujoornerani soorunalimi nunataa qaffakkiartuaassaaq. Aap. Qeqqani qaffassaaq taava sineriammi appalaarluni. Taamaattarami Arlaat soorlu, qanormaa sav. Pilattuut imaassigutsigu. Taava qeqqani imaasitissinnaavarput taava, qanoq. Aamma taamaappoq nunarsuarmi pladit taakkua. Tektoniske plader taaneqartartut. Sermersuaq angeqigami peeraluaruni sunnertussaassavaa aamma. Massakkut piffissap taamaalinerani tassa paasivara allaffimmi suliaqartarput, paasissutissat katersorlugit suliareqqillugillu. Aap. Massakkut piffissap taamaalinerani suut ulapputingineruvigit? Massakkut aasat katersagut suliarivakka. Taavalu toqqorterlugit siunissami nassaariuminarneruniassammata. Suliarujussuuvoq. Aasat katersagut 1 terabyte-iuppoq. Sapaatip akunneri marluinnaat ingerlanerini. Taava qaammat sinnerlugu katersivugut taava. Taava paasissutissat annertoorujorujussuupput. Taava immaqa naatsunnguamik, siunissaq eqqarsaatigalugu, qanoq pilersaaruteqarpit naatsunnguamik? Tassa umiarsuassarput tarajoq tikinnissaa utaqqivarput. Taava tikeriarpat aamma taanna atorlugu misissuiartortarumaarpugut. Pissanganaqaaq tikinnissaa. Aap, tassa malunnarpoq sammisaq eqqartorneqarluarsinnaasoq, kisianni massakkut tassa sammisamut allamut isaattussanngorpugut. Yes. Nipilersornerup silarsuaanut saassaagut. Aqaguagu arfininngorpat ulloq nipilersortartut nipilersornermillu nuannarinnittut ulloq pissangaffittut atussaajunnaarsivaat. Katuamimi Koda Awardsi ingerlanneqalerpat innersuunneqarsimasut akornanni toqqaasoqassaaq. Toornat. Erinnamik saqqummersitsinermi siullermi ingerlaannaq nunarsuarmioqatitsinnut naleqqussakkamik uteqattaarneqarsinnaaqisumik saqqummersitsipput. Erinnap musikvideollu saqqummersinnerani takutippaat kalaallit akornanni rappertarnerup silarsuaani nipi immikkuullarissoq takkuttoq. Uummatip nipaa aamma Tønnes Kreutzmann. Erinarsoqatigiit Uummatip nipaa Tønnes Kreutzmannimit siulersorneqarlutik nuuteeqqanik marlunnik saqqummersitsipput nunatsinni nuannarineqarluaqisunik. Tønnes Kreutzmann siulersuinermini nammineerluni taallanik erinnanik aaqqissuulluakkanik nunatsinni nutaaliaasunik erinarsoqatigiit saqqummersitseqatigai. Saqqummersitsinermi nipit ersarilluarnissaat suliarilluagaanissaallu pingaartinneqarsimasoq malunnarpoq. Finni. Ante Chan suleqatigalugu saqqummersitsivoq nipilersortariaatsit assigiinngitsut akimorlugit. Taamaalilluni tusarnaartartut assigiinngitsut ataatsimut tusarnaartorisinnaallugit. Erinnat assigiinngitsunik imaqarnerisa nipilersoriaaseqarnerisalu tusarnaartut immikkut misigisaqartippaat. Taamaalillutik ataqatigiissilerlugit. Nipilersoqatigiit immikkuullarissutsiminnik tusarnaartitsinerminni qaartitsisutullusooq takutitsipput. Tassa saqqummersitap naligiilluinnagaanik nipilerlutik tusarnaartitsigamik. Athena Links. Arnaq inuusuttoq piukkunnaatilik. Nammineerluni taalliorlunilu erinniaminik suliaqartarpoq. Saqqummersitai nunarsuarmioqatigut naligalugit suliaapput. Athena Links inuusuttuuvoq eqqumiitsuliornermik Piginnaasaqarluarnermini nipilersornerup silarsuaani angusaqarluarumaartoq. Saqqummiuttagaalu tuluttut taallallit nunarsuarmioqatitsinni ingerlalluarumaartut. Malik Lennert. Angutaavoq inuusuttoq sullarissoq. Ukiummi ataatsip iluani saqqummersitat pingasut suliarai. Sapiitsuuvoq inuusuttunut allanut maligassiuisoq nammineq imminut piginnaasaminillu tatiginninnini pillugu. Nipini atullaqqippaa namminerlu suliarisartakkamini nutaaliullaqqissuulluni. This is Jamaica and all the purity. Ivana. Arnaavoq inuusuttoq nipilersornerup silarsuaani immikkuullarissutsiminik nassaarluarsimasoq. Saqqummersitaata siulliup suliarilluarsimanerata takutippaa nammineerluni nipissaminik nassaarsimanera. Saqqummersitaata tusarnaartitsisarneratalu takutippaa inuttaata piginnaasaqassusaa. Saqqummersitaata ersersippaa inuttut nunamut tunnganera ineriartorsimaneralu. Suungavinuna tinguarimma. Innersuunneqartut pissanganat, tassa ukiumut nersornaat taalliortumut erinniortumut pitsaanerpaamik siorna saqqummersitsisimasumut tunniunneqassaaq. Isumalluarnartumut nersornaat erinniortumut taalliortumut imaluunniit nipilersoqatigiinnut isumalluarnartumut piginnaanilimmut aamma arfininngorpat tunniunneqassaaq. Kalaallit nipilersortartut Nuummi Katuami aqaguagu marsip ulluisa tallimaanni arfininngornermi nersorniarneqassapput. Katuamut imaluunniit Katuanngitsoq Kuutamut innersuunneqartut ilaat Tønnes Kreutzmann maanna toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Haluu, Tønnesi. Haluu. Haluu, haluu. Tassa illit aamma Uummatip nipaa eqqarsaatigalugu innersuunneqartunut ilaavutit aamma illit. Tusarassiuk taamatut innersuunneqarlusi qanoq misinnarpa? Tassa soorunami assorsuaq tupaallannarpoq taamatut innersuunneqariataarneq. Taamatut innersuunneqarnerassi illit suleriaqqinnissarnut qanoq sunniuteqassasoraajuk? Tassami soorunami innersuunneqarnermi taamatut tupaallannarpoq aammalu kingumut eqqarsaaterpassuit aallarput taamatut pisoqarnera pissutigalugu taavalu soorunami aamma taamaalereerluni utersaaqqikkaanni nå taamaattoqarpoq qanoq ingerlariaqqissaagut taakku. Isumaqarpunga tassani kalaallit erinarsorumatuutut nalunaarneqartarnerat, oqaaseqartarneq taamatut, tassuuna innersuunneqarnitsigut uppernarsarneqartoq taavalu soorunami taamaammat kajumissusermik suli aamma tuniseqqilluni taamatut ingerlariaqqinnissamut. Erinarsoqatigiinni ingerlatsinermi suna pingaarnerpaasarpa? Taakkua erinarsoqatigiit qanoq siunertaqarnerat tunngavigalugu siulersuisut aalajangersaanerat taakku apeqqutaalaartorujussuusarput. Soorunalimi aamma imaattoq sungiusaasoqarniarneq ukiuni makkunani pingaartumik kinguaariit nikikkiartorneranni erinarsoqatigiit eqqarsaatigalugit sungiusaasoqarniarneq taanna assorujussuaq kipiluttunartorsiorfiusutut immaqa inissisimagunarpoq. Tassami ukiualuit matuma siornagut erinarsoqatigiit arlariiaarpassuusarneri eqqarsaatigalugit massakkut taamatut amerlatigiunnaarlutik taavalu aamma tusartarlugu erinarsoqatigiit ilaat pinnguisaasussaaleqineq pissutigalugu unikkallartut taamaattoqarpoq. Qaarnera soorunami ippinnarpoq. Tassani oqaatigerusunnarpoq. Aap. Siunissamut qanoq pilersaarpisi? Aap, Attavia iluatsinngitsuunnguatsiarami, qerinnguatsiarpoq Attavia. Tusaasinnaavinga Tønnes? Ja, ajunngilaq tassa, Tønnes Kreutzmann massakkut Attavia kiperiarmat maanngaanniit qujaffigissavarput unnuk manna peqataasinnaammat. Miki, Tønnesi oqaasii qanoq isumaqarfigaagit? Tassa ilisarnartorujuupput. Uanga tassa meeraajusallungali erinarsoqatigiinnut ilaasarnikuugama, erinarsornermik nuannarinnera aallaavigalugu, oqaasii soorlu siornatigut erinarsoqatigiit arlariiaarpassuit soorlu illoqarfimmi piusartut immaqa massakkut ikilinikuupput. Kinguaariinnikinnerani taanna taassuma tungaanut aallussineq annikinnerulernikuummat. Ja, ja. Iserfigeqqikkumaarpatsigit. Mali illit tassa meeraaninni aamma taanna nipilersorneq avatangiiserisimava, qanoq initutigisimava? Tassa initoorujussuuvoq, uagut ilaqutariinnitsinni nipilersornerujussuaqarami. Soorlu meeraagallarama ataataga nipilersortut tusaasarpara. Taava 11-nik ukioqarlunga tassa imminut ilinniartiternikuuvunga nipilersornermi. Massakkumut suli. Tassa taakku aamma sunniuteqarsimapput. Miki illimmi? Uanga nammineerlunga tassami illoqatigiit iluanni nipilersorneq atugaavallaanngilaq peroriartorninni. Kisianni meeraallunga akkaara soorlu illoqarfimmiissimalluni tikikkaangami musikvideoni imaluunniit nipilersortunik nassarluni videoni tunisarnikuugaminga. Taava taakkua immaqa peqqutaasorisarpakka nipilersornermut erinarsornermullu soqutiginninninni. Aqqaluk, illit aamma aperinngitsoorumanngilakkit, nipilersorneq ilinnut qanoq initutigiva? Initoorujussuuvoq. Ullut tamaasa guitarertarpunga, uagutsinnut sungiusartuaannarpunga. Meeraallungalu aamma tassami appattattartutut aallartinnikuuvunga meeraallunga. Taava ataatakukkalu nukaralu maaniikkaangat jammertarput. Joorsi. Aap, ja. Joorsi. Jammertaqaagut nuannersorujussuusarpoq. Ja. Torrak. Tassa unnuk manna Aqqaluk Sørensen qujanarujussuaq peqataasinnaagavit, neriuppunga aamma sulianik iluatsitsilluarumaartutit. Qujanarujussuaq. Taava massakkut ingerlaqqissuugut, tassa nersornaaserneqartussat, aatsaat nersornaaserneqartussatut innersuunneqartut ilagaat Finni, tassanilu nipilersortartut naapippagut. Periavit suut tungaanut karniarnersunga. Finn Lynge Frederiksen aamma Ante Otto Schmidt nipilersoqatigiittut Finni taaguutigalugu Kodap ukiumut nersornaat 2021-mut innersuunneqarput. Finneqanngilaq tatsiaanneqartigani taama oqarsinnaavunga. Bandi aterivaa Finni. Uanga ateraara Finn. Nersornaaserneqartussatut innersuunneqaramik soorunami nuannaarutigivaat. Nuannerpoq tupannarlunilu. Upperiuminaalaarluni. Soorunami nuannaarpunga. Tupaallanngikkaluarlunga. Nipilersukkanik internettikkut saqqummersitsiviit aqqutigalugit siorna januaarip naalernerani erinnat qulingiluat pisiarineqarsinnaanngorlugit saqqummersippaat, qanorlu tusarnaarneqartigisarnersut takuneqarsinnaasarput. Tusarnaarneqaqattaarneri takusinnaareerlugit Ilimajupajaareernikuuarput immaqa nomineerigaasinnaalluta. Anda Chan siornatigut kisimiilluni saqqummersitsereersimavoq siusinnerusukkullu isumalluarnartutut nersornaatisinissamut Kodamit innersuunneqarsimalluni. Finnilu 2019-imi suleqatigiittalereerlutik marluullutik saqqummersitartik Finni ukiut marluk missaanni suliarisimavaat. Nipilersornertai Anda Chanip suliarivai naatsumik oqaatigalugu. Uanga taalla erinnallu suliaralugu. Erinniassartaasali ilaat Anda Chanip suliarereertarsimavai Finnimut nangitassanngortillugit. Sanareernikuusara tunniullugu taassuma Finnip suliaralugu. Taamatut. Imatut misiginartarpoq nipilersuusiai torraangaarmata uannut unamminarluni, torraqataanik akusariaqarlugit ilasariaqarlugit. Kisianni taannartaa nuannequtaaginnarpoq, unammillerneqartutut misigisimajuaannavippunga Andaminngaanniit nipilersuummik nassinneqaraangama. Suliaqartariaasera ammanerulerpoq. Aamma taamatut suleqateqartannginnama. Taama uanga nammineq nipilersortarninnut sunniuteqarpoq aamma assut. Piginnaasakka aamma annertunerulerput taamatut pissarsiaqaatigivara. Erinnalli taallallu pilersinniarnerini pitsaassuseq pingaartittaramikku suliatik ajornaatsuinnaasannginnerarpaat. Aaqqeqqittuaannarpugut iluaagisaqalaaraangatta. Naammassivoq taava tusaagutsigu aaqqitassaqarpoq. Aaqqereerutsigu tusarnaaqqikkutsigu aamma allamik aaqqitassaqartoq. Taamaammat ataasiakullaannarlugit immiuttarnerit qaqutigoortorujussuupput. Appisimaarnissatsinnut pissangavataarpugut. Koda aqaguagu nersornaasiilerpat appisimaartussaagamik aamma pissanganerarput, nersornaatisissanerlutilli pissangaginerpaavaat. Uannut assut isumaqassaaq. Ila, uanga produceritut. Suu. Nerseqqaataa taanna nomineerigaalluni taanna nuannerunissaqaaq. Assut, suu. Neriuppunga ajugaassalluta. Tusarnaartoqangaatsiarpugut aamma taanna neriuutigaarput isiginiarneqarluarsimassasoq. Tassa upernaaru aprilip qiteqqunnerani Arctic Sound Sisimiuni Taseralimmi ingerlanneqalerpat Finni X Anda Chan appisimaartussanut ilaapput. Pulaartugullu aajuku inuusukaarsuit apersoqqissuassi. Tassa Miki, Uummatip nipaani qanga illit aallartippit? 2019-imi maajimi naapeqqaarnikuuvugut. Tassunga erinarsoqatitta ilaata Joserfip aperinikuugamiga misiliiniarlutik misiliiqataarusunnersunga. Taava tassani naapeqqaarpugut misiliilluta qanoq tassami inuit taakkuulluta uatsinnut qanoq akunnitsinni qanoq inissittoqassanersoq aamma takuniarlugu. Taavalu immaqa ineriartortitarisinnaasatsinnik takorluueqatigiinneq tassa aallarnisarlugu. Imaat erinarsoqatigiinneq peqataasut inuppassuunngilasi kisianni appikkaangassat allaanut ajorami inupparujussuit appittut. Akunnissinni qanoq ataqatigiitsigivisi? Aallarteqqaarnitsinniilli maluginikuuarput anguniagaqatigeerusulluta taavalu nipi aalajangersimakannersut ujartorneqarpajaarnikuugamik, tassami erinarsornermi nipit. Taava taanna anguniagaqatigiinneq taavalu angusaqarusussuseq nipimik kusanartumik tunniusserusussuseq aallaavigalugu ataqatigiinnerput sukkasoorujummik, tassami aallaqqaataaniilli ataqatigiittutut misigisimanikuuvugut. Maannamummi tassami corona pititsinikuugaluartoq maannamut qanoq akulikitsigisumik tusarnaartitsisarpisi? Assigiinngillat. Aamma immiussinikuugatta siorna, siornaallu, siorna CD marluk saqqummersinnikuugagut. Taava immiussisaqattaarnitsinni tassami ulapittorujuunikuugatta. Imatut annerusumik tusarnaartitsisaqattaanngilagut ukua eqqarsaatigissaanni soorlu inuit nammineerlutik nalliuttorsiornerminni qaaqqusillutik erinarsoriaqqusisut. Peqataaffigivallaarnikuunngilagut kisianni soorlu ukua juullimi tusarnaartitsinerit, taavalu oqaluffimmi arlaannik pisoqartillugu, pingaarutilimmik provstinngortitsinerit, tamakkua peqataaffiginikuuvugut. Dronningi provstinngortitsinermi uani peqataasoq. Tassani aamma peqataavugut. Qanoq misinnartarpa taamatut erinarsoreeraangassi, inuit qanoq qisuariartarpat? Tassami inuppassuugatta tassami. Massakkut ilaasortat 12-unnguatsiarput 12. Inunnik naapitatsinni oqarfigineqallattaarnerput akunnitsinni eqqaallattaartarparput soorlu. Tusarneringaatigut, atukkagut nuanneringaat, erinarsoqatigiugaluarluta erinarsoriaaseq allaanerulaarnera malugisimallugu oqaatigigaat. Ja. Malik, pingasoriarlutit saqqummersitsereerputit, nipilersukkanillu internettikkut saqqummersitsivikkut siammarlugit. Maannamut taakku qanoq ippat? Ingerlalluartorujussuupput, aamma tusaaneqartorujuupput, taamanna oqaannarsinnaavunga. Nammineq saqqummersikkakkit taava takujuaannarsinnaagakkit qasseriarlutit tusaaneqarneri qaammammut. Imaluunniit ukiumut qasseriarlutit tusaaneqarneri, uanga tupaallaatigilaarnikuuakka qassiunersut takullugit. Taasinnaavigit? Naa. Nej, nej. Kisianni tassa Spotify, iTunesikkullu siammarterpat ila. Ja. Taava taama inuusutsigalutit, taavalu aamma immiussinerni illit kisimiillutit ingerlatsininni. Suut tullissaa eqqarsaatigalugu taamatut aamma immiusseqqissuit kisimiillutit soorlu? Tassa suli aallartereernikuupput massakkut albumit sisamassaa piareeqqammerpoq. Taava immersuunnanngissaavoq soorlu nutarterinerit imaassinnaasoq erinnaallaqqaataani immiuteqqikkikka. Kisianni albumit sisamassaa piareereertoq oqaatigisinnaavara. Ukioq mannalu aamma saqqummersinnissaa ilimanarluni. Assaa, ukiup ataatsip ingerlanerani immiussat pingasut. Massakkut immaqa makuppat tassa ilikkarpat. Tassa immiussaleriinnaavinnikuugama. Soorlu assersuutigalugu una oqaatigisinnaavara saqqummersitara tarrarsuutiga immiukkakku. Erinnat 85 immiuppakka. Kakka. Ukiup ataatsip ingerlanerani. 2022-mi aallartippunga, taava 2021-mi januaarip 28-aniunngikkuni 31-ani saqqummersippakka. Tassa aatsaannguaq oqaloqatigiitsiaratta tusarnaartitsissanersut aperigakkit, qanoq pilersaarpit? Tassa pilersaarutit imaakkallarput, unitsinnikuuakka, massakkut bandissaaleqineq peqqutaalluni taavalu aamma unpluggersinnaagaluarpunga kisianni allanik ulapputeqarnermik kinguartikkallarnikuuakka imaluunniit itigartitsinikuuvunga appeqqusisunut. Ja, ja. Kisiannimi tassa immiussinissaq taanna massakkut pilersaarutigigallarpat? Suu, taanna ulapputigigallarpara. Ja. Illimmi, Miki, qanoq pilersaaruteqarpit siunissami? Tassa uummatit nipaanni ilaasortaavunga suli. Aamma uummatit nipaa upernaamut immiusseqataajartortussaapput Islandimut. Qanoruna. Aperineqarnikuugatta ilaarusussinnaanersugut. Uummatit nipaa tassa aallartitaqassaaq taamaalilluni Islandimut. Aamma aasaru siornaana Tasiilamut pilersaaruteqarnikuugaluaratta. Kisianni corona peqqutaalluni tassami unitsikkallarnikuugatsigu. Ukioq manna taanna neriuppugut ingerlakkumaarlutigu. Ja. Taamaalilluta Koda oqarteqarnissaa sammereeratsigit allamut saqisussanngorpugut. Tassa attaveqartussanngorpugut qimusserneq naggasiutigalugu sammileratsigu. Avannaata Qimussersuaqarnissaa Qasigiannguani marsip ulluisa 26-ani pilersaarutaavoq. Sapaatip akunnerata naanerani meeqqat inersimasullu anguniuffigissavaat. Massakkut Sisimiuni toqqaannartumik Christian Lundblad maanna Sisimiuniittoq aajuna nuivoq. Anguniuttunut ikiuukkiartortut attaveqarfigaarput. Christian, Sisimiunut apuulluarpit? Aappi, Sisimiunut tikilluarpugut. Silarsi qanoq ippa? Issagiarpoq ippassaanerleriarluni ullumikkut silaginnerulluni aneroqarpiarani kisianni issagiarpoq. Christian, illit unnuk manna peqataaninni ilaatigut pissutaavoq illit siorna Avannaata Qimussersuaqarmat normu etsinngoravit. Taamatut angusarissaarluni qanoq misinnarpa? Nuannerpoq nammineq misiginikuunngisaannarlugu siullermik misigeqqaarlugu, soorunami aamma tupinnarpoq misigissut. Nammineq peqataasareerluni Avannaata Qimussersuanngorneq aamma misigisat immikkuullarissagukku. Siorna peqataasussanngornit, suut piareersaatigisimavigit? Tassa annerpaamik qimmeqatigiinnut piareersarneq. Ukiut marluk atornikuuakka sukkaniunnissamut 2021-mut. Taakku qimmeqatigiit ataqatigiinnerunissaat uangalu suleqatigilluarsinnaalernissaat taakkua piareersaatit annerpaartaarnikuupput. Avannaata Qimussersuaqarfiusussami qimmit inissinneqareeraangami qanoq nakkutigisassaasarpat? Områdemut inissinneqartarput qimmit innersuunneqarlutik inissiivissamut, taava aaqqissuisuusut nakkutiginnittarput qimminik, tassa tamatigut ulluunnuarlu nakkutigineqartarput qimmit, nammersuariat qimmit. Soorunami aamma uagut nammineerluta ilaatigut arlaatigut ikiorteqarluta nakkutiginninni aamma assigiinngittarput taakku. Tassa tungaanut sungiusangaatsiarnissaq qimmillu aamma eqqortunik imaluunniit nerisilluarnissaat ulapputaasarsimassapput. Aap, tassami. Qimmit sunaluunniit nerisinnaavaa. Tamatigut sunaluunniit nerisinnaavaa kisianni aamma timersuutitut atoraanni timersorneranut naleqquttumik nerisikkaanni taamatut angusarissaarnissaq aamma qaninneruvoq. Peqataasussanut ukioq manna qanoq kaammattuutissaqarpit? Tassa uanga pingaaruteqartarpoq qimmit pisariaqartitaat taakkua tunniussuuttarnissaat taavalu aamma assigiinngitsut qimminut atugassarititat assersuutigiinnarlugu qimmit nakkutiginerani ila nerisai taakku pingaaruteqarput. Taavalu aamma saniatigut qimmit atortui soorlu annut. Taavalu qimmit nammineerluni ingerlataa uanga annertuumik pingaartittarpara qimmit alua. Ukiilu taakkua ingerlatigimmatikki iluameertumik nakkutigilluaqqinnarnissaa taakkualu paarilluarnissaa pingaarutilerujussuusarpoq qanilliartorneq. Christian Lundblad, unnuk manna peqataasinnaagavit qujanaq, ikiuulluarinalu. Uangattaaq qujanaq. Issik Apullu akimmisaartitsigaluartut qimussimik sukkanniunnissamut peqataaniartut sungiusaleruttorput. Tassami nunatta avannaani qimussertartut Avannaata Qimussersuanut anguniunnissamut ulluni makkunani piareersaleruttorput. Taamatuttaaq Qeqertarsuarmi anguniuttussat ilaat piareersartoq paasiniaavigaarput. Aana ittuat, qimmittuat, balsamiq ateqarpoq. Ukiut tamaasa ukiup imaalinerani pisartoq, tassa Avannaata Qimussersua, Qasigiannguani ukioq manna ingerlanneqalerpoq. Qeqertarsuarmi sila Apullu ukioq manna atoruminanngikkaluartut Hans Otto Olsen anguniunnissaminut piareersaleruttorpoq. Tungaanut kisianni piareersarusaallattaarpunga imatorsuunngikkaluaq. Misiliitinnarnissaa qimmima. Naatsorsuutigaara nutaaginnaagamik tamarmik. Hans Otto, 24-nik ukiulik, katillugit 20-nik qimmeqarpoq. Taakkunanngalu sukkaniunnermi atugassani pitsaanersiussavai. Toqqarniartarpakka pitsaanerit. Soorunami oqilanerit. Ujarniarsarisarpakka, nammineq nassaarniarsarisarpakka atugassanik. Qimussigisarpakka 13-it. Taava ataaseq perallartarpara anguniunneq aallartilerami. Piareersarnissamut apeqqutaanerpaasartoq tassaavoq sila. Tassami atoruminartillugu piareersarluni iluarnerpaasartoq Hans Ottop oqaatigivaa. Atoruminartillugu piareersarniarneq ilungersunannginnerusarpoq. Tungaanut periarfissat. Iluarnerusoq atoruminarnerusaraluarput. Piareersarluarluni ajunnginnerpaasaraluarpoq sukkaniuttunut peqataassagaanni. Piareersarnermi qimmit ataqatigiinnissaat Hans Ottop pingaartitarisarpaa taavalu. Qimusserninni qimmit ajunnginnerpaamik ingerlanissaat. Taanna anguniartuaannarpara. Qimmit qimuttut assigiinngitsunik atorneqartarput. Ilaasa nuannarinnarlugu qimmeqarneq aamma qimusserneq ileqqorisarpaat. Qimmilli qimuttut sukkaniutitut atorneqartartut allatut perorsarneqartarput. Agakkaarnertusarniarsarinerusarpakka, agakkaarnertusangaatsialaariarlugit. Soorlu immaqa tamaat agakkaarterusaaginnaavik. Taava tulliani pangalitsilaartarlugit, oqillassalaarlugit. Qimminut pitsaanerusoq anguniarlugu. Hans Otto 19-inik ukioqarluni Avannaata Qimussersuanut peqataaqqaarnikuuvoq. Taamaalilluni ukioq manna anngutissaguni sisamassaa peqataasussaalluni. Taava marloriarluta ilaanni aallanngitsoorpunga ataasiaq. Nammineerlunga uanga ataasiaq uniinnarnikuuvunga peqquteqarlunga. Taava 2017-imi Aasianni peqataanikuuvunga Avannaata Qimussersuarpara. Qimusserluni misigisaq misigissuserlu allaanerusarput. Hans Ottop Avannaata Qimussersuanut peqataaneq aamma allatut misigisarpaa. Tassami qimusserpassuit aamma inuppassuit peqataaffigisarmassuk. Qimminut tiguartissimanissaq pingaartorujuuvoq allaat avatangiisit. Sukkanioqatillu soorunami aamma ataqqeqatigiillutik ingerlaartarpugut. Misigissutsit tamakku aamma ilaatigut takkuteriataartarput ingerlaarnermi. Sakkortunerpaaffissanik perorsaat. Qanoq perorsarsimanerat takusinnaallugit peqataalluni nuannertorujuuvoq. Qimmerli qujaginerpagissuuppat? Paajakkut kaffilu. Taakku quianarnerpaapput immaqa. Aallavissorpoq. Tassa KNAPK-mi siulittaasoq Mikkel Jeremiassen Uummannamut maanna attaveqarfigaarput. Haluu Mikkeli. Haluu. Avannaata Qimussersuaqarnissaanut killiffik qanoq ippa? Meeqqat 23 marsi taava inersimasut 26 marsi piareersarnerit ingerlalluarput, unnummut arfineq-pingasut qeqqani aaqqissuisut killiffissisoqatigivagut kingullermik taanerpaamik, taava maannamut oqartariaqarpugut pilersaarutigut uungarpangaatsiarput imaluunniit annerpaat oqimaannerpaallu maanna qaangersimalerigut oqartariaqarpugut. Qimussit qassit peqataanissaat qanoq naatsorsuutigaasiuk? Immaqa inersimasut meeqqat immikkoortileq. Meeqqat eqqarsaatigalugit 15 missaanissaat ilimanarsilluinnarpoq. Aasiammiut nalunaaramik qimminut akiuutissamik kapitissimanermut naammassinnittoqarsimanera pissutigalugu peqataatitsinissaq qularnarsisoq. Tassa 15 missaanniittussaassappat meeqqat taavalu inersimasut 33 missaanniillu. Tassa inersimasut ingerlaarfissaat tassa 40 kilometer missaanniippoq. Ingerlaarfissaat qanoq pikkunartigissua? Qasigiannguit sukkaniuffiat sakkortoorujussuartut oqaatigisassaanngilaq soorlu Ilulissakkut Sisimiukkut naleqqiullugu. Aammalu kisianni taamaakkaluartoq nunakkut tatsisigullu qinnuinnarpaamik ingerlassaaq. Una Eqqaluunniit taasagaat taanna sikkorlukkami ukioq manna sikutaqarlaartaraluarpoq aamma, kisianni tassa taanna pilersaarutiginngikkaat paasivara aaqqissugassat tassa. Allatut oqaatigalugu nunakkut tatsissimullukkannanneq. Qummukaarujussuaqaruna, ammukaajarujussuaqanngitsukkut ingerlaneqassaaq. Aap. Meeqqat aamma eqqarsaat. Aap. Qasigiannguani sukkanniukkiat tikereerpata qimmii qanoq paarineqassappat? Tassa taanna suliatta siullerpaat ilagisimavaa qulakkeerniarsaralugu aaqqissuup peqatigalugu taava tassa sapaatip-akunnerunngornerani ataavartumik nakkutigineqalissapput, qatserisartut, qanoq, Kommune Qeqertaliup qatserisartut Qasigiannguaniittut suleqatigalugit taanna aaqqitaavoq torrallataani. Tassa allatut oqaatigalugu qimmillit sukkaniukkiat toqqissimasinnaapput unnuagaluarpat ulluagaluarpalluunniit. Qasigiannguani marsip 26-ani Avannaata Qimussersuaqarnissaanut atatillugu Kitaata Sikorsuaq qanoq malinnaaffigitsigivisiuk? Tassa taanna pissanganarsileraluarmat pingaartumik issakkunni. Kisianni massakkut nunat tungaanut anorlertaaleraangat aammalu issikilleriarmat pissanganarnera millivoq. Neriuteqarfigivarput aamma ilimanarsiartuinnarpoq pilersaarutigut angallamik assartuunissaq eqqarsaatigalugit sikunik arlaatigut akimmiortinneqarpallaassanngitsoq. Maannamummi ikiorteqarniarnisi qanoq ippa, tassami angunniunnissaq sumiffinni assigiinngitsuni ingerlanneqartussaagamik? Tassa amerlanerpaat marsip tallimaani taavalu ilai marsip isikkanik aappaani taakku angunniunnerit ingerlanneqassapput. Arfininngorpat Sisimiormiut taavalu aamma Saqqaq Qeqertarmiut Saqqami angunniutissapput. Taava sinneri amerlanerpaat marsip 12-ianni taavalu Uummannap Sulluarmiut marsip 13-ianni. Mikkili, tassa nalunngilarput siornatigut S-61 assartuisarnikuuvoq. Massakkut assartuisarneq qanoq aaqqissuuppisiuk? Upernaviup eqqaamiut, taavalu Sisimiormiut, tassa ottemik Ilulissanut assartorneqassapput, Ilulissaninngaanniillu angallamik ikineqarlutik marsip 19-ianni. Taava marsip 27-ianni aamma Ilulissani qangattaaneqassapput. Taava sinneri ukua Diskobugtimeersut aammalu Uummannap Sulluaneersut Qeqertamut, imaluunniit Saqqamut, Qeqertaq ilimanarneruvoq, taava ikiartussapput Nuussuup tunneqartumi atuillutik. Uummannap Sulluarmiut. Taava Diskobugtermiut aamma sinneri taava. Angallammik. Angallat isumaqatigiissuteqarfiginikuusarput taanna sikusiornikkut. Nuannaallaanikkullu eqqarsaatigalugu aamma annanniutikkaavilluni siniffikkaajuvoq, taamaalilluni aamma inunnik assartuinermi akuerisaavoq toqqissisimanartumik. Tassa paasissutissiinissat tungaanut, tassami Kitaata Sikorsuaq aamma taanna suli nalunarami ima paasissutissanik siammarterinissarsi eqqarsaatigalugu qanoq ilisimatitsisarniarpisi? Assigiinngitsunik KNQK-kkut nammineq nittartagaqarpoq, kisianni Facebookikkut aamma qupperneqarpugut. Taava aamma immikkoortortaqarfiit aamma immikkut gruppiliunnikuuagut taamaalilluta. Soorunami taakku saniatigut KNR-ikkut ittut aamma ajutsineqarsinnaanngitsut tamakkua atussuaq. Ja. Mikkel Jeremiassen, unnuk manna qujanaq peqataasinnaagavit, uagut aamma maanngaanniit qanimut malinnaajumaarpugut. Torrak. Yes. Tassa neriussuugut pilersaarutit iluatsikkumaartut. Tassa unnummut pulaartutsinnut geofysikerimut Aqqaluk Sørensenimut, erinarsoqatigiinneersunut Tønnes Grossmannimut aamma Miki Eriksen Jensenimut nipilersortartumut Malik M. Lennertimut qujavugut. Aamma qimussertartumut Christian Lundbladimut KNAPK-llu siulittaasuannut Mikkel Jeremiassenimut qujavugut. Arfininngorpat qimussinik sumiiffinni assigiinngitsuni angunniuttoqassaaq aamma eqqaamallugu Koda Awards KNR TV-kkut arfininngorpat unnukkut 19.50 toqqaannartumik aallakaatinneqassammat. Marlunngorpat takuss unnussiorluarisilu.